Ay guys, ang huli natin guys, 6 lang to. Yung pinakamaliit natin, oh. Ayan. Pero ito guys, oh, laki. Oh. Mamaw. Yan tayo pinakamalaki guys. Halos pare-parehas na. Kawi lang natin. Ayan, naka 2, 4, 6. Naka 6 tayo. May buhay pa isa. Nice. Mamaya ihaw natin to. Oh, malaki. Oh. Guys, puno agad yung anin. Oh. Puno agad yung collar natin. Oh. Kunti na lang. Puno na. Oy, 5 ba yan?